Hello bayar rok jotono dibor kaham ya ang tabu bor thana nai tong nai nai dia ang tabu suri we akoi ang girjaw thana hani nai tong ikon naji mokhe girjani gate amokhe gate haipono girjaw tini borok phaya kuna map suruk phaikana negana khorok suruk phaikya Paidi hingkai sing nai negana khorok busuk phaikya Walis near walis jak sok pakya paidi nai ne legera na walis jak sok pakya buting halang ka oh ikle masa phaikya buri sik sikle so iko yang te khoroksa yang te khoroksa tongo khorok tamsi oh khorok buri phaikya hasinara oh nung kata mai tong baro genda short video na paidi bisingo kaya ko borok komsi ko time kaya ko bla tabu kese Bible class kana lai tongo jotono punju kaya kana lai ja asuli di kaya jotono na hambai tata